Assalamu alaikum tuğanlar. Mына өтө сонун сулуу красавчик 5 кашка сатууга чыкты. Тай туğanlar. 4 бутак. Башын тартыңчы. Мынакей. Кашказын көрсөт. Өйдө бастырыңчы. Жаныбар туруштар машал. Курчтугун карагыла. Айда жаныбар. Арка жактар. Толық көрініш тайдың чөлерін байқаған. Тайсыңды жануар, тай кезін, көстей безін туғандар. Машалақты қола. Тайдың арқа жақтар, соры жақтар. Яқа қайтарын чалды жақтарын көрсетейін. Bir жағын жылып тұрын, алдын көрсетіп қой. Тайдың төштері, бұттары таза, шешіктері жоқ. Tamam. Öyle bir jetele koyup öyle daha bir. Numaralar doğanlar. Başları da gelişkin. Dön peşine rağı gene başay. Evet canar sürüp etmesin. Uzunlukları da жақсы doğanlar. Sekin dişini açtırarken ehtiyat bu açık görünüşü. Tayda bunu hem kunan değişip adamlar sen alışatın boşluksa görsöt koysak жақсы oldu. Na doğanlar. Ne de ayçıştı dile bilmeyedim bu. Aksaray'ında bu tay doğanlar. Kerben şarında da regin aytayım. Nomerlerini aslında жазып koyuyorum. Evet canlar. Ay turuşlara var. Tuğanlar taydı gördüңөр. Özbekistan, Kazakistan жеткирип бериштерге туğanlar мүмкүнчүлүк бар. Өткөрүшүп сүйлөшүп алжактарын жол акылары кандай болот. Тайды көрдүңөр туğanlar. Өтө сулуу нерсе. Бою 1.47 Uruyenge bazı $4000 tuğanlar. Yaka bir basıp koyun şöyle. Evet canlar jengil tuğanlarına. Tuğuldur. Karaglaş tıpırçılayt canlar. Buna tuğanlar. Taydın kuştuğun jengildigin görüp atыңар tuğanlar. Bu tuğuldur jengil. Başlarını özünü alıp жүрүшүн. Taydı gördüңөр tuğanlar. Canlar maşallah. Öte son tay tuğanlar. Jengillikleri. Sululuğuna da göstereyim. Kudayım bir jarat koygan eкен. Mına tuğanlar tay uşul boldu. Gözün albay ele tartı bergin kelet eкен. Nomerlerini kалтырабыз tuğanlar. Nomerlerге байланышка чыга бересиңер. Daha bir jeteleңчи өйдөгө. Bir oynat koyuңчu. Жақсылап қармауын шығып кетпесін қолы. Қайтарың. Жанар. Учқаяғы екен, тұяқтары жеңіл. Жанар. Қашқалары да өзіне жарашқан туғандар. Жанар. Bir қайтарыңчы өйдөгө, bir бастырып. Ay! Yetişin karaglarına, yürüyüşlerin. Kaytarın bir yaka. Başların örgüleci. Doğanlar başların karaglaç. Canavarın. Sınırına da başları da kayay. Gelişken iken. Canavar. Maşallah.